Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja mongolbar, 1 tarík Októbor 2019. Aijjar hóbor óilde, Bangladecór Koksbazar elakat asé dé Rohingya rifuzi ókkol Bangladecót asóra tákiyot loiyé dé miliyonor uore asé dé Rohingya rifuzi ókkolor ripatriyeconor karwai zetodin noiyó, etodin EU torfóttun Bangladecór hókumotor fúañti sáñt di zaibolla mozbutor sáñte karwai goríbo bóli EU r Finance Minister AHM Mustafa Kamale hoiyé dé asé. 30 tarík Septembor 2019ot EU r kounsile dhái Bangladecót mazé Ranjit Tirik nize baze mocuwara mitingot uçí EU torfóttu Bangladecór hókumotor fúañti mozbutor sáñte sáñt di Bormar hókumote Rohingya rifuzi ókkolore janor hefazot raké fán ar Rohingya ókkolor hókor voluntary issá mozin báfi karwai gorédde óile Rohingya ókkol wafes zaibo, toi baade repatriation ói aibó. Zodi repatriation noódde óile Bangladecór Koksbazar elakat asóra tákiyot loiyé dé Rohingya rifuzi ókkolor insani modot óite Bangladecór hókumotor fúañti mili karwai goríbor zorurot asé dé fottí ekkánot EU Europeanor torfóttun sáñt di modot goríbo bóli hoiyé dé yíanoré hóborot leikké dé asé. Bormar NLD hókumot loi decótta táiranta ókkol loiyóre mili mocuwara goijjé NLD hókumot, NLD party bañdí Bormare dimokrasi goríbolla kucíc gorí zadde 31 bosór óiye, 1988 lóti cúru gorí 31 bosór óileyo NLD hókumotor átot pawar ai karwai gorí zai faredde 4 bosór óiye dé ére Bormar mazé 70 bosóror uore foijjonto fozzat ókkol asé dé iínoré ek ek zagar táiranta ókkolor party loicó mili karwai gorí zaibolla ar Bormare dimokrasi dec hísafe muúmikká zai cántir dec banaibor zorurot hoi 2020r bútolla NLD hókumotor torfóttu karwai gorédde endilla State Councillor Aung San Suu Kyi NLD hókumotor bútore hókumotor pawaror zorurot nái, decór buddí doiya murubbi doiya hísafe decótta ókkolor torkilla karwai gorí zaibor asé bóli NLD r hoibor zimmadar Dr. Min Weng e hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Endilla Bormar zalem militarir torfóttuno 28 tarík Septembor 2019ot mazé Bormar Tefoddo Kakuiyene Longchungye Kaunsi hoi mocuwara miting uggúa gorí Bormar bútore soledde lorai fozzat zulum ókkol óite dec bidece diyaiyedde sibdir karwai ókkolor fúañti 2020r bútolla zimma loi karwai goríbolla zorurot asé dé e mozin ek ek mocuwara ókkol goijjé dé ére lorai fozzat zulum ókkol bon goríbolla mocuwara goijjé dé óileyo ére bútore Bucók Tuan Tuan iye Arkanot soledde lorai fozzat ókkol Mog bagi e ére nosto nabud gorí felaibolla mocuwara diyé diyó asé bóli hóborot leikké dé asé. Ar Arkanot 2018 Disemborottu cúru gorí 2019 foijjonto lorai fozzat zulum ókkol soledde ére bena hosúri decótta ókkol 80 zonor uore mori zai, zohóm faiyé dé 120 zonor uore asé bóli Mogor ek ek dhai ókkolottún hóbor ókkol, riport ókkol nelaiyé dé asé. Ar Arkanot aij foijjonto lorai fozzat zulum ókkol soledde ére IDP dukíto ókkol boni aiccé dé ítara Bormar hókumotor ousa mozin insani modot ókkol nofai dukkót asé bóli hoiyé dé yíanoré hóbor ókkolot leikké dé. Bormar 74 lombor baror UN General Assemblyr mocuwara Amerika New Yorkot goijjé dé ére Bormar State Councilor torfóttu Minister Kyaw Thein Soe ye Rohingyar mosolar uore inkar gorí juab diyé dé yían Bormar hókumot nize baze Rohingya ókkolore repatriation wafes gosíbolla toiyar asé bóli hoódde óileyo sóiyi hamot mazé Rohingya rifuzi ókkolore wafes gosíbolla toiyar nái dé yían lot fazar bóli Foila cúrut safe zone Rohingya ókkololla janor hefazot táke de endilla zaga lagibo, zere UN or report loi só Arkanor bútore genocide zulum ókkol aij foijjonto soledde. E mozin basi asé de sóla kañsákañsi Rohingya ókkol genocide zulum edde aró musibotot fori aibó de yián UN fact finding mission or torfóttu nelai diyé de report loi Rohingya ókkolor janor hefazotolla safe zone Bangladecor Prime Minister or torfóttun eke eke mocuwara ókkolot hoil de yiánore inkar goijjé. Ar fact finding mission or report ot inkar gorá óiye de Bormar zalem hókumot duniyair muntu hosurbon fori ICC edde ICJ r karuwailla háribolla saádde. E mozin e fact finding mission or report ore ettorfiya report hoi juab di Rohingya ókkolottún hók maruwai gorí lei félaiye de Rohingya ókkolor thairenta citizenship hókor uore duniyair muntu jútha report o zanai hosurit foijje. Amerikat asé de green card hoódde e mozin NVC card o ekku dhoilla buli hoi nam diyé de yiánot NVC card óiye de Rohingya ókkolore genocide zulum goribor genocide card de yián duniyaiye zani ettorfiya juab di hosurit maze fori aiccé de endilla sóiyi Rohingya refugee ókkolor repatriation or time deri ódde óile R2P r uzu mocuwara foóñsit fare de e mozin aró háribolla ASEAN dec ókkol loi mili Rohingya repatriation or uore Arkanot hoite toiyari ókkol goijjé de asé buli juab diyé. Mogor UN General Assembly r mocuwara 74 lombor barot EU óite UN or ICG óite Bangladec, Malaysia, Turki, Pakistan, Saudi Arab, Kuwait fottí ek dece Rohingyar mosala hól óibolla zulumot asé de genocide zulumor Rohingya ókkolor uore duniyaittú zimma bone hoi sual tuli aiccé de yiánot UN Security Council ottúno Rohingyar mosala ICC dibolla UN fact finding mission or report or uore IIMM or saik goroiya tazarat goroiya dhaire bañdí karuwai gorí zar buli hóbor ókkol mozin zana giyé. 30 tarík September 2019 ot Bormar Zegaing state or Washington project ot Bormar ENC company edde Chinar company miliyóre fattór ókkol házana ókkol kuribolla testing goribolla hoi e zaga eka 20,000 or uore loiyóre Bormar hókumot loi mili karuwai gorí zadde yiánot decitta ókkol na ummait ói házar háñsa-háñsi decitta ókkol mili hortal goijjé. Ek ek zaga ókkolot Bormar hókumote Cina loi mili project ókkol guli testing goribolla buli hoi zaga ókkolot goliyóre zaga inore lusan gori decitta ókkolottu fon saáde dam ókkol nodi. Yar ageyó Lebentongot óiye de fozzat óite company project or area r bútore gola félaiye de zaga ókkolor dam ókkol faiye de nai. Mura far ókkol báñgi kuri zadde ere atorafor zaga ókkolot lusan ói project ottu neeli aibó de faida ókkolor uore Bormar hókumote 51 cótkara hísafe Pretongzur hókumotor torfottún ar state or hókumote cótkara 19, company gorói ókkole cótkara 30 borat gorí decitta ókkololla cótkara 2% raikké de yiánot na ummait óiye buliyó hoiyé. Bormar decór bútore lorai fozzat zulum ókkol soledde e thaimot hortal goredde yiánot aró project ot sáñt asé de company miyalla fuáñti asé de Cina có bazi aiyé de Cina nize baze nizor códorir faidalla karuwai goróiya de ennan duniyaiye zanibor agottú sóli zaibor zorurot de. E mozin Bormar hókumote nize baze goijjé hoi Zegaing state or ataraf sóloiya hókumot minister ókkolor torfottún Washington or Myanmar ENC company r torfóttu gorí zadde project ore bon goríbar zorurot hoi statement nelai diyé diyó asé. Bangladecor Koksbazar elahar Teknafor Nilar Zailla farat mazé Bangladecor BGB loi hóraf dabai ókkol goróyar loi fosad uri guli maramari óiye de ere duizon Rohingya yó moijjé de asé buli Bangladecor BGB r zimmadar Muhammad Faisal Hasan Khane The Daily Star hóborot hoiyé de asé. Moijjé de duizon Rohingya óiye de Muhammad Yunus 21 bosór, Muhammad Jamal 27 bosór, zin Mondor Siddafarar buliyó hoiyé. Bangladecór Rohingya refugee kemot guli maramari fossatot mazé moredde ítaralla Human Rights Watch ottún tazarat goríbar zorurot hoi ekbar hóborot mazé neelai dil de endilla becissá hóraf dabai ókkol gorédde ítarar fúañti endilla guli maramari ór hoi hóbor ókkolot zanai ar Rohingya ókkol ó moredde asé buli hóbor ókkolot hoódde asé. Bangladecór hókumote miliyonor uore Rohingya refugee ókkolore asra tokiyot di soli zadde yíanot Rohingya ókkolottu honókkan hosurit nofore fán nizore nize soli solibar zorurot buli Bangladecór Rohingya refugee kemottún ekzone hóbor zana. Bangladecór Koksbazar Arkanor bútore lorai fosad zulum ókkol soledde ére 3 mac age óite Arkanot ar Chin State or cóoror elaha óite Nowan cóoror elahat mazé Bormar hókumotor torfóttu internet bon gorí di karwai gorí lorai fosad zulum ókkol gorát asé de ére aij foijjonto Arkanor bútore sairgán cóoror elahat mazé internet ókkol nofar, ziínor zoriya insani modot goróiya dhai ókkolottu insani modot ókkol foóñsaite hóbor ókkol loite muckilot foóñsibo de e mozin Bormar hókumotottu zoldi basi asé de cóoror elaha sairúanot mazé internet mobailor data ókkol kúli dibar zorurot buli Rengumot asé de UN or ofisor torfóttun statementor sáñte zanai diyé de asé. Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Rohingya bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé de fottí ekzonore Arkan Times or torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya.